Bismilláhir Rohmánir Rohím. Ibá ARM News, Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatullah. Aziya 2 tarík Októbor 2023, cómbaror hóbor. Bangladecór zobinor uore Cox's Bazar Crane hóde enanor máze lamba thaim foijjonto táke de Rohingya dukkíta ókkolore wafes lákkaye goríbolla buli militarir zimmadar loiyóre, endilla Kulata Magar Mahamanji UNHCR or zimmadar loiyóre Borma decór Naypyidaw máze 29 tarík Septembor 2023 or máze mocra goijjé buli yóre hoiyé. Endilla Bormar militarir torofóttun Naypyidaw challenge goijjé de hótolla buli Bormar decóttun Musolman hodún giyói de ítarare wafes aníbolla buli añára Bormar hókumote toiyari gorír buli hoiyóre hoiyé buli yóre hoiyé. Endilla luure 1000 lóti 7000 foijjonto manúic ókkolore gosí zaibo buli agottún en hoiyóre militarir torofóttun UNHCR or Mahamanji UNHCR or zimmadar íba MS Nuriku hóde ígare hoiyé buli yóre hoiyé. Endilla Bormar decór Nangengkari Wonji Dutiya Wonju zeno U Kyaw Moe Tun asé, ibár torofóttun Naypyidaw máze hoiyé de buli yóre hoiyé. Endilla Bormar Musolman ókkolore lákkaye goríbolla buli yóre UNHCR or torofóttun modot maiggé de buli yóre yó Bormar hókumotottun hoiyé de yó asé. Endilla Rohingya ókkolore wafes aníbolla buli ham cúru gorí zaibolla buli ehónor thaimor máze UNHCR loiyóre Bormar militari loiyóre mocra goijjé de buli yóre yó hóboror máze leikké de modin zana giyé de yó asé. Endilla Rohingya hóde koum íbare Bormar militarir torofóttun 2017 máze jenosaid gorí baade dákor dec Bangladecór duradi ehónor thaimor máze Rohingya ókkolore repatriation goitté UNHCR ottún modot mager buli yóre hoiyé. Endilla UNHCR or torofóttun Rohingya ókkol wafes anódde óile UNHCR or torofóttun aái baade modotor aros gorón saá buli yóre hoiyé. Endilla ehónor thaimor máze Rohingya ókkolore wafes aníbo de enanor babote cántir torof loiyóre ham gorí zaibolla buli yóre hoiyé. Endilla Bangladecór torofóttun Rohingya ókkolore aníbo de ítarare Violet Project hoiyóre nam diyóre Rohingya ókkolore Bormar militarir torofóttun ana cúru goríbo de buli yóre hoiyé. Ze Rohingya gínore aiyér ítarare butor laine do háñçar laine aníbo de endilla Rohingya endinore endilla Bangladecóttun wafes aníbo de Rohingya endinore 15 fara bainné de éçe agottún laki baade tará zagat tará wafes zai fare de endilla hamó Bormar militarir torofóttun gorér buli hoiyóre UNHCR ore hoiyé buli yóre hoiyé. Endilla Cox's Bazar kerengot táke de endilla Rohingya kemp ancto máze táke de uggúa Rohingyar hórkotittun hoiyé de ki hoilé Bormar militarir torofóttun Bangladecót asé de Rohingya ókkolore wafes lizaibolla ham gorí zaileyó dakileyó 2017 máze Rohingya biyaggúnore durai diyé de hótolla buli Rohingya hoiyé de Bormar decóitta buli yóre hoiyé. Endilla foóila bar Rohingya lizaibo de ítarare cántir torof loi decór hók loi full citizenship loi nizor wotonor máze Rohingyare diya foribó buli yóre hoiyé. Endilla Bangladecór zobinor uore Rohingyar hórkoti asé de ítarar torofóttun nizor hók tuaileyó Bormar hókumote cántir torof loi noder buli yóre Rohingyar mastor íbar torofóttun zanaiyé buli yóre hoiyé. Endilla ze Rohingya gínore wafes lizaibo ítarare 1982 or kanun loiyóre tarare decór hók dibo buli yóre militari hókumotottun Bangladecóre hoiyé buli yóre hoiyé. Endilla Rohingya lizaibo de ítarare 15 fara bainné de éçe lakibar agottún Napuriya endilla Lapukongor máze wafes toitta lake de endilla zaga hísabe taralla laikké buli yóre Bormar militarir torofóttun UNHCR or Mahamanjire hoiyé buli yóre hoiyé. Rohingya ókkolore nainganta sisai kepra dibolla buli yóre cántir torof loiyóre ham gorí nozadde hótolla buli ehónor thaimor máze Rohingya hóde íbare Bormar militarir torofóttun aijjó foijjonto 1982 or kanun dibo hódde hótolla buli honó uggúa Rohingya kobul nogoríbo buli Rohingyar somazottun hoiyé. Enán óiye de Western News or report. Bormar decór mazé zetuwá zat asé, ítara beggúne miliyóre cántir torof loi decólla ham gorí son bóliyóre yó hoiyé. Decólla fottí koum hár dórmor manúic zodi decólla cántir torof loi ham goré dé óile Bormar dec cántit aibó bóliyóre yó Indiyar zobinor uore asé dé Rohingya minority oddú endilla Rakhine oddú Borma koumor minority loiyóre apiyó uggúa bainné dé ítarar torofóttun hoiyé dé yó asé. Endilla Bormar decór mazé koum dórmo forók goré dé hótalla bóli Bormar decót ehónor thaimot ocánti becá-becí óiye dé bóliyóre yó hoiyé. Endilla 2017 mazé Rohingya hoó dé koum íbaré yó koum óite dórmo forók gorónor zoriya becá-becí Rohingyare duniyaittún fúrai félaiyé dé, becá-becí Rohingyare Bangladecór zobinor uore durai diyé bóli ei minority koum íbar torofóttun hoiyé dé yó asé. Ehónor thaimot Bormar decór mazé cántir torof loi hár koum hár dórmor manúic zodi ek óiyore ham goré dé óile Bormar decót cánti aite bicí deri no táibo bóliyóre yó hoiyé. Endilla ehónor thaimor mazé yó Bormar militarir torofóttun 2021 Februarir 1 taríke anare tengói zelóti ehónor thaimor mazé 2 bosór 9 mac foijjonto órgai dé bóliyóre yó hoiyé. Endilla 2 bosór 8 mac furaiyóre 9 macot uiththé dé ekkán din bóliyóre yó hoiyé. Endilla anare tengói zelóti aijjó foijjonto decót honó uggúa koumoré full citizenship óite full endilla azadir sáte soli no farer bóliyóre yó hoiyé. Enán óiye dé Japan report. Bormar decór Pekudhaing hoó dé enanor yélla Empeng Kereng zendán asé, enanor town, Cuecing Mu town zendán asé, enanor Pozumrain Ruwa zendán fara asé, enanor mazé Bormar decóitta tin zonoré Septemboror 29 taríkor mazé Bormar militarir torofóttun dóri félaiyé bóliyóre yó hoiyé. Endilla dui zonor moot óiye bóliyóre yó KNU bagi dháiyor zimmadaror torofóttun Oktoboror 1 taríkor din elan goijjé dé yó asé. Endilla 32 bosór umor óiye dé U Prong Weng hoó dé íbaddú, 41 bosór umor óiye dé U Mang Mang Neng hoó dé íbaddú, 44 bosór umor óiye dé U Ji zennó asé, ítara tiní zonoré 20 lombor Theram zennán asé, enanor militarir torofóttun aiyóre dóri loi giyói bóliyóre yó hoiyé. Endilla Septemboror 30 taríkor mazé U Mang Mang Neng dó U Ji zennó asé, ítara duní zonoré dóri loi zonor zoriya KNU torofóttun perecani zahir goijjé bóliyóre yó hoiyé. Endilla din bodin Bormar militarir torofóttun Bormar Rohingya óite endilla oinno minority ókkolóre yó din bodin zulum gorát asé bóliyóre yó hoiyé. Endilla Pekudhaing hoó dé enanor mazé becá-becí refugee óiye dé ér bútore 2,16,754 zon lóti manúic ehón becá-becí musibotor samna gorér bóliyóre yó hoiyé. Endilla Bormar decór mazé militarir torofóttun decóittar uore becá-becí ocánti ól foilar bóliyóre yó hoiyé. Enán óiye dé Karen National Union report. Borma dó Bangladecór símar zimmadar duniyar decór nekra song ókkol loiyóre 26 tarík lóti 28 tarík foijjonto mocora soillé bóliyóre yó hoiyé. Endilla duniyar decór nekra song ókkol cántir torof loi kuzile uggúa tará duniyar dec loiyóre mocora soillé bóliyóre yó hoiyé. Endilla duniyar decór mazé nica zatiyo ókkol jinis ókkol símattun far gorát dé eninore bondo goríbolla bóliyóre dó oinno babote yó mocora soillé bóliyóre yó hoiyé. Endilla Rohingyar babote yó mocora soillé bóliyóre yó hoiyé. Enán óiye dé Bangladesh report. ARM News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolore tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.